gru mornang le ro bol ga pati bol ga mor sapati khanyai bor tiprasang bai kaham khai sin parani open borok khani tongo suken masa bisujit te masa ko tongo tapos ke ubo banyani ko tongo chode semani tongo sabjan sini abon rong khia suna ki genje sotni khagalab dagar ka thabara rakha dabe onek tanti khaiyo suno koro ro koro ro la tongla na yo mora ro koi basari suno ta nai ka chichilo mo buka latha bai ko ma jaga wa bin bu sonjai gini gor ta kon ta ki ko borok ga tiprasang kaham khanyai buri rong sago attack khayoi bor tangkhanan bor khagalab ro ga ke dagaro mor bai buri sikla sawa ke yaru dagas thabara rakha anu to bokhar rogo romai jithi aku daram ya khano tani rakhamo koi bar jala tani nai ta na bagoi ko jen da bok saga borok te bor tam khakya ni boyang tin lo be man bo ko tani kelang bai kha yang to ko bo bera bos ko kelang kha 시지그냐 부이 kelangka suno wanu sin paran borna tongo koek jona sin berarok bemang ska mor kelangka bai sikla rong sawa ya gru mornang le ro bol ga pati bol ga mor sapati khanyai bor tiprasang bai kaham khai sin parani open borok khani tongo suken masa bisujit te masa ko tongo tapos ke ubo banyani ko tongo chode semani tongo sabjan sini abon rong khia suna ki genje sotni khagalab dagar ka thabara rakha dabe onek tanti khaiyo suno koro ro koro ro la tongla na yo mora ro koi basari suno ta nai ka chichilo mo buka latha bai ko ma jaga wa bin bu sonjai gini gor ta kon ta ki ko borok ga tiprasang kaham khanyai buri rong sago attack khayoi bor tangkhanan bor khagalab ro ga ke dagaro mor bai buri sikla sawa ke yaru dagas thabara rakha anu to bokhar rogo romai jithi aku daram ya khano tani rakhamo koi bar jala tani nai ta na bagoi ko jen da bok saga borok te bor tam khakya ni boyang tin lo be man bo ko tani kelang bai kha yang to ko bo bera bos ko kelang kha 시지그냐 부이 kelangka suno wanu sin paran borna tongo koek jona sin berarok bemang ska mor kelangka bai sikla rong sawa ya gru mornang le ro bol ga pati bol ga mor sapati khanyai bor tiprasang bai kaham khai sin parani open borok khani tongo suken masa bisujit te masa ko tongo tapos ke ubo banyani ko tongo chode semani tongo sabjan sini abon rong khia suna ki genje sotni khagalab dagar ka thabara rakha dabe onek tanti khaiyo suno koro ro koro ro la tongla na yo mora ro koi basari suno ta nai ka chichilo mo buka latha bai ko ma jaga wa bin bu sonjai gini gor ta kon ta ki ko borok ga tiprasang kaham khanyai buri rong sago attack khayoi bor tangkhanan bor khagalab ro ga ke dagaro mor bai buri sikla sawa ke yaru dagas thabara rakha anu to bokhar rogo romai jithi aku daram ya khano tani rakhamo koi bar jala tani nai ta na bagoi ko jen da bok saga borok te bor tam khakya ni boyang tin lo be man bo ko tani kelang bai kha yang to ko bo bera bos ko kelang kha 시지그냐 부이 kelangka suno wanu sin paran borna tongo koek jona sin berarok bemang ska mor kelangka bai sikla rong sawa ya gru mornang le ro bol ga pati bol ga mor sapati khanyai bor tiprasang bai kaham khai sin parani open borok khani tongo suken masa bisujit te masa ko tongo tapos ke ubo banyani ko tongo chode semani tongo sabjan sini abon rong khia suna ki genje sotni khagalab dagar ka thabara rakha dabe onek tanti khaiyo suno koro ro koro ro la tongla na yo mora ro koi basari suno ta nai ka chichilo mo buka latha bai ko ma jaga wa bin bu sonjai gini gor ta kon ta ki ko borok ga tiprasang kaham khanyai buri rong sago attack khayoi
Borobor tangkhanan borobor. Kalau wage dagaro, moro bai berisik lah sa wage yagru daga. Tiprajwk kha anu to bokor rogo romi darom thini anu jiti aku darom ya kha anu tani rekhamu koibar jala anu tani naikha Tanah bagi kau jen dabo saka borok. Te borobor tam khakia. di goyang tin lo be mana boku tani kelang naikha yang tu ku bo bera bos ko kelang kha